Đảy tứn. Khâu nả mà dú chao là thâu ốc bô peng, ngơ nả chên nả dú chả lơ nả bô thịt ta pác xe quê đảy mơ thô thính văn đảy pác thư kinh đảy văn thô thính. Câu a ngột, thế ba ngột văn, thập pet, chào mưa văn, thế ba câu thâu ốc mi mu bao ma khao chông, thâu mi ma mi mu mu khao chông. Mi păng phái lay nang, păng nảy khân, tủ nang pay thắp phái phước khân tu đắm xa khuăn, thải đắm khân tu nang pay, lay vi phái phước khân tu đắm lay, nang, thải đắm khân tu nang lay vi. Tu a lươn a kỳ khô văn đảy a bô đảy viêng vang, cha tang lục lan, bô đảy bình an, cu nảy cu thế ba câu, păng nảy păng thập thô. Thế ba câu thâu thô thâu ốc đảy du kê pác pi, lục lan đảy du li ba khô, thế câu thâu ốc mân au na, thập đi thâu mi mân au mân. Đảy du mân a pác pi, đảy du li ba khô, lầm xe bô lao tao, phang ảo bô lao phen, lầm leng bô lao nghinh a cu đảy a cu thao tang, pang đảy pang thao vi. Thao a thuôn a vi, đếp a vi cay tơ cai, thay luông a thao thuôn a vi, theng vi lầm vi vai hai tơ lăng. Vi đếp a tông a phông a bô ma ban, nam phông chung dan bô ma kham, bắc ca thao a bắc ca sâm dưỡng bió cai phang. Bắc ca quan sâm dưỡng ma cai cu lung nam nhăng chín xa lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tang, soi thả khân thay ke, thay ke hó hùng trang. Thay ke hó mông cha lộc cha pháp ba kinh thẳng cha thân tai quan a lầu tẳng ma thảo phúc pô lô thi in chương a soi thả mơ bác ca mi phang. Soi a hương mơ ba quan mi cu a cu nảy a cu mê mi pang đảy pang mê ốc mê ốc lương cha đảy hốc thập ba hà thập ba hốc a pi đảy na khúc thâu a mê ốc hộ hoàn cham. Hà thập ba thi khô ba đảy na pi hộ lương cha hà thập thi đi đen khúc hộ lương cha đảy tham thập pi đảy na khúc. Cu nảy a cu đảy pang pang a nảy a pang a đảy lệ đảy lệ khao chông đảy pang khao chô khao mưa ơ ra chô nhi chông tham chô thi chông hà chô hốc chất pet câu chô chông. Khao a chô a lai lục cầu an, khao chô chông lai con a cầu phúc ba cầu lộc thêm cầu tài. Ngân a thay a bô tốc a tây cân đai, chén sai tô tốc sai cân ân a cu nảy a mơ a pơ khăn a pang đảy pang pơk vi cu nảy cu pơk cầu pang đảy pang pơk a vi. Pơk a kiều a pơk thong a khăn a tô a lô no thầu mi pơk thong thăn đen a thầu ốc. Thong a khăn a tô mân a du đảy thong lan tham mân du hao đảy du hao pác pi đảy du li pác khúc. Cu nảy a mơ nang tay thao tang, pang nảy mơ nang tinh thao vi. Thao a thuôn a vi đếp a vi cay tơ cai, thao thuôn vi theng vi lầm vi vai hai tơ lăng. Vi đếp a tông a phông a bô ma ban, nam phông chung dan bô ma kham, bắc ca thao đảy vi đi bên, bắc quan a thao đảy tang lê đa, cu nảy a mơ bắc ca. Cu a nảy a mơ bắc ca cầu an, pang nảy mơ nhà thay cầu phúc a, cu nảy a mơ thếp a cầu, pang nảy pang thếp thô, thếp cầu tâu thô mê ốc đảy du kê pác pi. Lục a lan a đảy a du li pác khúc pác cu nảy cu tăng khuăn, pang đảy pang tăng vi tăng vi mê ốc lương cha đảy a hà thếp ti pi đen a khúc. Tăng au a tham thếp a khuăn a ma chinh, tăng au ti thếp minh ma đô, tăng vi thâu a mê ốc ma tu lang lầm pay, tăng khuăn ma a mê mi ma cha lơn a lơ ma con. Tăng Aviyamā tulaṃ ƀêng an, khuăn tham mă cha lươn thong thả, bác cả sâm dưỡng béo cai tang, bác quan sâm dưỡng mà cai cung. Lung nam nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, soi tha khân thầy kê, thầy kê hô hùng chăng. Thầy kê vi cha, thầy kê săm cha, lận cha, chu cha, thầy kê thiên sinh thiên bảo pháp đệ sinh phái sinh lý sĩ sang cô tang phục chính chúng vân. Thông tham vị cho pháp, bê cầu vị cho thầy. Văn này lai lục đa đảy cú thong hàng, lục đam đa đảy bang thong. Khâu a nam dù chao lá bô peng, ngân chen dù cha lươn bô thít đa bạc xe quên đảy mư thục tinh văn đảy, bạc thư kinh đảy văn thục tinh a thục tinh ma đa bang, thục thầy ma đa cung. Đa cu a ma, mi pang phái lai nang, mi pang pha lai a vị. Cu này cu thông a thiên, pang thầy pang thông chang, thông pay thiên ốc chang, thông pay chang ốc lươn. Thông a pay a tu lươn a đai a minh pek, cha lươn cha chek lục lan đai binh an. Cu a này a chai khai lạng mương bân, chai đảo hoa lan a bióc ca chai pay lan bióc đai hôn nhung, lan tham đai hôn hỉ, đai hôn hỉ kết truông, đai hôn nhung kết toi a hù đăm toi hù phước say kinh. Hù a đăm má toi hù khao say du a bạc cả sâm dưỡng bióc khai pang, bác quan a sâm dưỡng ma khai cu lung nam nhăng chín sa lai tu. Con a nam nhăng soi dương lai tang, soi tha khân thầy kê, thầy a kê a hô hùng chang. Thầy kê a hô vi cha, thầy kê mi an phu tai hùng, thông thiên a pek a tek tai hùng, lăn kinh pa can a tắc táo linh hùng. Thầy a kê khi lùng khi quang, khi sinh thông pháp a chung pháp a tông pháp phùng, khi minh chân dung sinh pang, phúc thông pháp chi pháp thính thiên a công hà linh, vi sinh vi vi tơ rèn, vi tình phương, thong tham vi cho pháp, bê cầu vi cho thầy. Soi tha mơ bác cá mi pang, soi hương mơ bác quan a mi cu, cu lạy nang pang lạy phai, cu này a lạy pang phai nang tin, lạy pang pha nang tay, phai phước khân tu đăm lạy nang, phai đăm a khân tu a nha lạy vị. Cu này a cu tăng a khuăn a pang lạy pang tăng vi tăng au tram a vi a ma lăng ma say quạt, khuăn tham ma cha lươn a say chu. Ma tu lăng a lăm pay cha lươn lăm con bác cả sâm tông đó khai pang. Bác quan a sâm a dưỡng ma cai cu lung nam nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, soi tha khân thầy kê nông cha hà chang. Thầy a kê cô a lươn a nông a cha lông mi o, cho lươn cho pháp nông cha mi thầy, thầy pháp cho thầy thiên, thầy mô cho thầy tạo, ma tạo phúc cô lô thiên chứng. Cốc thầy kê mê thầy lùng, thầy kê pháp dùng, pháp a kim, pháp a tiền, pháp a chăn, tạo eng, tạo tạo, tạo bằng, tạo pha, thầy kê cấp bằng thầu, thầy cấp sắc võ ung cha, trong tham vi cho pháp. Pet cầu vị cho thầy, soi tha mơ bác cả mi pang, soi hương mơ thầy lùng mi cu, cu nây, cu thâu mì pang nây pang mẹ ốc. Mẹ ốc kỉ khô ba nây tu lươn bô đảy biên vang, cha tang bô đảy bình an. Ba nây mì lệ mà chau màu, mì pang mà cáu khay, cáu khay mẹ ốc mứn au đảy, cáu màu mẹ mì mứn au tứn. Chỏi pét tring au đảy, chỏi dưn can au măn, mẹ ốc bô păn màu, mẹ mì bô păn khay. Khoăn ết khoăn nhị khoăn tham mẹ ết pay mưa lổ dăm, khoăn nhị khoăn tham mẹ mì pay mưa lổ lung la đảy sa. Pay mưa thâng tham vi pay lông nhục tay tay khong, khoăn tham lông tu lao tay khô. Ba na khay mẹ ốc mứn bâu, chang hưn mứn bâu păn, mẹ ốc chưng căm khâu phước pay van. Mẹ mì chưng căm khâu than pay sing, sing pháp kê mường quay thay luông mường quảng, tham thiên ba đảy ốc vo pháp ba đảy hăn. Tu lươn bô đảy minh pek, cha lươn lục lan bô đảy bình an, đa lị mà thong hàng, đa pang mà thong bưng. Thong bưng mì đảy pang, thong pang tham pang mì đảy lị, bác cả sâm dưng bóc cái pang, bác quan sâm dưng mà cái cu, lung nam nhăng chín sa lai tung. Con nam nhăng soi dưng lai tang, soi thả khân thay kê, thay kê hó hùng chang. Soi thả khân thay kê mông cha hà cha cốc lươn nông cha lâu mì ó, chó lươn chó pháp nông cha mì thay. Thay pháp chó thay thiên, thay mò chó thay tạo, mà tạo phúc bô lô thiên, chương cốc thay kê mẹ thay lung, thay kê pháp dùng pháp kiếm pháp tiền. Pháp chăn ná tạo anh tạo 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 vạng tạo pha thay kê cấp bằng thầu thay cấp sắc hùng cha, thay kê hùng cha hà cha khê cha lầy cha ô hùng cha tu tam vân vân. Thay kê cốc lươn nông cha lâu mì ó, chó lươn chó pháp nông cha.